Gasat iti Biag. Hello, Mami! Apay nga ita laeng a sinungbatam ti awagko, Mika? Pasensiakan, Mami. Nagshowerak ngamin itay. Wen gayam, inton umay a bulan, dita lugartayon ti pagnaedak. Kasano ngay ti trabahom dita Manila? Adda ti nag-applyak a pagtrabahoak dita lugartayo, Mami. Sa maysa, nasaysayaat met laeng no dita lugartayo ti pagtrabahoak. Tapno saanakon a mayadayo kadakayo ken ni Daddy. Ay, ania ngarud ti maaramidak no kasta ti kayatmo? Kasla saankayo met a naragsak, Mami? Agpanunotka a naimbag sakbay nga agdesisionka. Sayang met ti career-mo dita Manila. Mami, idi pay la napalabas a tawen a planok ti agikkat iti sigud a pagtrabtrabahoak. Ket ita, ta adda kompania a mayat a mangala kaniak, saankon a sayangen ti gundaway a makapagtrabahoak dita lugartayo, Mami. Ay, natangken a talaga ti ulo ni Mika. Apay a naibagam ti kasta, Soledad, baket? Nasayaaten ti taray ti career-na idiay Manila, sa ita agawid ketdin ditoy lugartayo. Nasaysayaat met laeng no ditoy lugartayo ti pagtrabahoan ni Mika nga anakta, Soledad. At least, saanen a mayadayo kadata. Anianto laengen ti pagbanaganna no ditoy ti pagtrabahoanna? Ti kadi career ti anakta ti pudno a makagapu no apay a dimo kayat nga agawid ditoy lugartayo? Wenno adda pay sabali a makagapu? Amangan met no mabutengka nga agsabat manen ti dalanda ken ni Dexter nga ex-na. Ay, sumardengka, Juan. Ti laeng pagsayaatan ni Mika nga anakta ti pampanunotek. Ammom, baket, saan a rumbeng nga agbalinka a lapped iti ayan-ayat ti dua a tao. Panagkunam kadi ket agbalin a doktor ni Mika no intuloyna ti nakirelasion ken ni Dexter a driver laeng? Uray no driver laeng ni Dexter, dakkel ti bilibko kenkuana, baket. Ngamin, ammona ti responsibilidadna. Nalipatam kadin nga isu ti nangpaadal iti kabsatna? Ay, no saan a nagsakripisio ni Dexter, amangan no saan a nakaturpos ni Jonathan a kabsatna. Awan bibiangko. Basta siak, diak kayat daydiay a Dexter para iti anakta. Nakamisuotka met, Mika. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo aya? Ni Mami, Rosie. Ania ti imbaga ni Auntie Soledad kenka? Dina kayat nga agikkatak iti trabahok ditoy Manila. Ania? Apay koma a saan? Diak man ammo. Dina pay kayat? Tapno saankan a mayadayo kenkuana? Isu met ti kunak kenkuana. Ngem kasla saan latta met a naragsak. 7 a tawenen a saanak a nagaw-awid iti lugartayo. Amangan met no mabuteng laeng nga agkitakayo manen ken ni Dexter nga ex-mo. Saan kadi a dagiti dadakkelmo ti makagapu no apay a nag-break kayo idi ken ni Dexter? Dakkel ti basolko ken ni Dexter. Pagbabbabawiak a saanko nga inlaban ti ayan-ayatmi a dua. Saludsodenka man, Mika. No bilang ta single pay laeng ni Dexter, makisinnublianka kadi kenkuana? Awanen ti komunikasionmi ken ni Dexter. Nabayag metten a panawen nga awan ti damagko maipapan kenkuana. Ngem agingga ita, isu latta ti ipitpitik ti pusok. Ania ngay ti paglugananta, Rosie? Adu met ti kargata. Panagkunak, nasaysayaat no agtaksita laengen. Wen a, mabalin met. Umanay ngata dagiti gamitta no maysa laeng a taksi ti paglugananta? Panagkunak ket saan. Kasano ngarud daytan? Saggaysata laengen iti pagluganan, no okay laeng kenka. Ah, sige, mayatak. Agparaka ngaruden iti pagluganam. Ta uray umunakan, Mika. Medyo adayo pay ngamin ti balayyo ngem iti balaymi. Okay, agan-annatka, Rosie. Ag-text-kanto apaman a makadanonka iti balayyo, okay? Wen, Mika. Uray sika. I-text mo kaniak no ania ti plate number ti taksi a pagluganam tapno ammok met a. Kumusta ti biahem, Mika, anakko? Nabannogak unay, Daddy. Ngem, okay laeng kaniak. Ti napateg ket nakaawidakon ditoy lugartayo. Mommy, okay ka laeng kadi? Kua. Itay pay laeng a dikay matagtagari, Mommy. Wen ngarud, Soledad, baket. Kasaritam met ti anakmo a. Saanka kadi a mailiw kenkuana? Pasensiakan, Mika, anakko. Adda laeng nauneg a pampanunotek. Mika, ania ti kayatmo nga inumen ta iyalaanka? Saanen, Daddy. Okayak laeng. Oh, kasla diak metten makita ti babaonentayo ditoy balay. Pinapanawko idan. Kasano met ngamin? Kasla dida ammo ti ar-aramidenda. Asino ngarud ti agdalus, agluto, aglaba ditoy balay no pinapanawmo ida, Mommy? Uray awan babaonek no kas kadakuada met laeng a sadut. Daddy, adda man saludsodek. Ania dayta, Mika, anak? Adda ngata pay da Dexter iti sigud a pagnanaedanda? Wenno immakardan? Saanda nga immakar. Kinapudnona, binayadandan ti daga a nakaipatakderan ti balayda. Saanen a kalapaw ti balayda ita. Simentadon. Nakaturpos ngaminen ni Jonathan. Ay, wow! Naimbag man, Daddy? Saanmo kadi a saludsoden no single pay laeng ni Dexter? Apay koma? Uray saanmo a saludsoden, ibagak latta kenka. Single pay laeng ni Dexter nga agingga ita. Sipud pimmanawka, saan metten a nakirelasion iti sabali. Pudno, Daddy? Wen, isu a mabalin pay, Mika, anakko. Sarungkaram no makainanaka. Mika! Mika! Sadino ti ayanmo? Rimmuar ni Mika, Soledad. Ania? Apay kadi aya? Sadino ti napananna? Mapanna sarungkaran ti gayyemna. Ay, unayen. Apay a pinalubosam a rimmuar ni Mika? Agpampanunotka kadi? Saanen nga ubing ti anakta, baket. Ha? Ulitek manen, saanen nga ubing ni Mika nga anakta. Ammonan ti ar-aramidenna. Manang Mika? Jonathan. Kunakon ket, sika ti masalawko iti dalan. Kaano pay a nagawidka, Manang? Idi Martes laeng, adingko. Sadino ngay ti papanam, Manang? Mapanak koma iti ayanyo. Kayatko a makita ni manongmo. No okay laeng. Nabayag ngamin a saankami a nagsarita. Dayta laeng gayam, Manang. Okay laeng. Adda ni Manong Dexter idiay balay. Agin-inana. Agdiretsoka latan idiay. Sumarunoakto. Adda laeng mapanko gatangen iti tersena. Ne, Mika, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Kumustakan, Dexter? Okayak laeng. Agtugawka. Agyamanak. Kaano pay a nagawidka? Idi la Martes. Kasta gayam. Wen gayam. Naglutoak iti paboritom a sinigang nga baboy. Ne, nakababain met, Mika. Sika ketdi met. Okay laeng kaniak. Para kenka a talaga dayta. Agyamanak no kasta, Mika. Agyamanak ta nalagipnak pay. Agyamanak iti orasmo, Dexter. Pasensiakan no nadisturboka, ha? Okay laeng, Mika. Agawidak ngaruden. Mabiit laeng. Oh, apay? Kayatko koma a maammuan no... No ania? Kayatko a maammuan no adda kaayan-ayatmo ita. Wenno, amangan met no nakiasawakan. Saan pay. Singleak pay laeng agingga ita. No kasta, mabalin kadi ti agdaton manen kenka, Mika? Adda kenka dayta. Agyamanak unay, Mika. Agyamanak ta nagsublika manen. Nabayag a panawen nga inur-urayko ti panagsublim ditoy lugartayo. Oh, Inarakopnak metten, Dexter. Maragsakanak la ngamin. Ay-ayatenka nga agingga ita, Mika. Sadino ti naggapuam, Mika? Dita laeng, Mami. Sadino a dita? Ibagam ti pudno kaniak. Naggapuak iti ayan da Dexter, Mami. Ania? Dimo ibaga a makisinnubianka pay laeng kenkuana? Ay-ayatek ni Dexter nga agingga ita, Mami. Saan a panagayat dayta a marikriknam, Mika? Mami, ammok nga ammom nga idi pay laeng ket ay-ayatek ni Dexter. Uray mano a tawen pay a saankami a nagkita. Isu latta ti ipitpitik toy pusok, Mami. Isu latta ti ay-ayatek. Mangrugika manen! Pangaasiyo koma, ta diyo lapdan ti ayan-ayatmi. Maawatak no apay nga agingga ita, ket saannak a kayat ni Mamim a para kenka, Mika. Diak ngamin kabaelan ti agipatakder iti mansion para kenka. Diak kabaelan nga ited amin a kayatmo. Kas koma ita, ditoy laeng park ti nagdatanta. Dika koma agsao iti kasta, Dexter. Okay laeng kaniak no ditoy laeng park ti pagdatanta. Maan-ano koma. Siguradoka kadi, Mika? Wen, dika madanagan. Saanen a maulit ti napasamak idi. Ilabanko itan ti ayan-ayatta kadagiti dadakkelko. Ngem, amangan no... Kabaelanta daytoy, Dexter. Kasano ngay no iyadayodaka manen kaniak? Amangan no pagtrabahuendaka idiay Manila. Wenno saan, amangan no pag-abroadendaka. Saanton a mapasamak dayta. Nabategka unay kaniak. Ket ita, ta naaddaanta manen iti gundaway a mangituloy iti ayan-ayatta. Saankon a sayangen pay daytoy a gundaway, Dexter. Saantan nga aginnadayo pay. Awananka iti bain, Mika. Kalpasan a pinagadalka, kastoy ti isubadmo. Huston, Mami. Saanakon nga ubing. Ammok no ania ti ar-aramidek. Apay, panagkunam kadi ket maited ni Dexter ti amin a kayatmo? Panagkunam kadi ket kabaelanna ti mangipatakder iti mansion a para kenka? Saanko a kasapulan ti mansion, Mami. Ni Dexter ti kasapulak iti biagko. Ni Dexter laeng. No ituloymo ti makirelasion kenkuana, sikanto laeng ti nakakaasi nga agtrabaho para iti pamiliayo. Dayta koma ti panunotem a naimbag. Professionalka. No mabalin laeng, ket tay koma met padam a professional ti pakikallaysaam. Nasayaat a tao ni Dexter. Ket patiek nga agbalinton a nasayaat nga asawa ken ama kadagiti agbalinton nga annakmi. Ay, Mika, diak ammo no ania ti impakpakan dayta a Dexter kenka. Nangngegko dagiti imbagbagam iti anakmo itay, Soledad. Bagbagaam ni Mika, Juan. Natangken a talaga ti ulona. Baket, saanen nga ubing ni Mika. No ni Dexter ti kayatna a pakikallaysaan, dimo koma idalapdan. Nasayaat a tao ni Dexter, ket ammok nga agbalinto a nasayaat nga asawa iti anakta. Diak kayat a mabisinanton ni Mika no bilang laeng. Saanto a mapasamak dayta, gapu ta nagaget ni Dexter. Kitaem man, nabaelanna a sinuportaran ti panagadal ti kabsatna nga uray no driver laeng. Ah, Juan. Mapmapanen ti tawen. Dimo kadi kayat a makita dagiti agbalinto nga appokom? Kayatko. Adda koma metten appoko ta nga agay-ay-ayam dita paraangan. No kasta ngarud, dimo lapdan ti ayan-ayat da Mika ken Dexter. Suportaram ketdi ida, ta dayta ti kasayaatan nga aramidem. Kumusta ti trabahom, Mika? Nasayaat met, Mami. Ita man pay a saannaka nga intulod ni Dexter ditoy balay. Nadadael ngamin ti lugan nga imanmanehona. Kasta? Wen, Mami. Agdiskitar kano pay iti pagpa-repairna. Ay ket, pinabulodam koman a. Ania ti kunam, Mami? Pinabulodam koma iti kuarta tapno makapagbiahe metten. Sayang met ti aldawna. Sayang ti matgedanna koma. Ita man pay a maseknankayo ken ni Dexter? Saan kadi a kagurayo ti nobiok? Nakaamirisakon, Mika. Saan a rumbeng a lapdak ti ayan-ayatyo ken ni Dexter. Bay-am, bumawiakto kadakayo a dua. Kumustakan, Dexter? Nasayaat latta met, Madam Soledad. Dinak awagan iti madam. Nasaysayaat no mami kunam lattan kaniak. Ha? Manipud ita, mami ti kayatko a yawagmo kaniak, Dexter. Ngamin, isunto met laeng ti awagmo kaniak no agkallaysakayonto ken ni Mika. No kasta, okay laeng kadakayo nga agkallaysakami ken ni Mika? Apay ketdi a saan? Ammok a responsableka a lalaki. Ket sigurado a nasayaatton ti masakbayan ni Mika no sika ti pakiasawaanna. Ket pasensiakan kadagiti dakes a naisawsawangko kenka idi. Sapay koma ta mapakawannak, Dexter. Nabayagen a napakawankayo. Ket agyamanak ta maaklondakon a para iti anakyo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.